Good morning, VSC family members khan. Aji apni khan ke ekta emergency message eneka loi ani dia laga ase. Etu khobor huni ase, Awang Poorman, etu YouTuber ekta chukra tu, tai laga ama condition bishi biya hoi kena aro bhal hospital te bi loi jabo na pari kena, eneka tai aboi ke eneka, aboi la bhal nai koa nohoi, hoile bi huru muru hospital ke eneka oxygen loi kena ase koina, tai pra modot manga laga apni khan etu video bi dikhi ase tai la channel te. Aro etia moi VSC la family members khan ke bi apni khan ke moi kobole mon hoa tu, etia koa nisna Awang Poorman, tai manu khan bishi misa misi bi koi. 5 kilo chawal dia ase, 10 kilo chawal dia ase, 10 toka la biscuit dia ase, ki ase koina bishi koi. Hoile bi moi bi etu YouTube ke acting kuribole video bana naki koina bhabna kurise moi bi. Aro tai la Awang Poorman la background tu moi janibo koina moi tahan la ghor te jai kena, 3 days, 2, 3 days nisna moi tai logote vlogging kurina berai ase. Apni khan bi dikhi thakise. To tai la family condition tu manu khan nisna, manu khan ke modot kuribo saman tu nai. Moi khan ase koile tu, ai, moi khan khabole bi nai, manu ke kina modot kuribo kobole thaka ase. Hoile bi tai la ama baba bi ekdam support kurina, Awang Poorman tu tai la condition tu tai bimar hoina thaka manu ase koise. To tai bimar hoina bhal howa pra tai mon Isor ke praise kuri kena manu khan ke ena bhal kam good deed kuribo koina tai bi eneka sacrifice kurina bera ase. To Awang Poorman ke eneka chutu mutu YouTube bona hoile bi tai la ama baba bi eman support kurina kam kuri thaka ase. Tai la baba ke weekly salary 2000, 3000 pa laga ase. Etu pra poisa biscuit hoile bi, chawal hoile bi eneka di kena manu ke modot kurina berai thaka manu Awang Poorman ekta ase. Tai ke moi Golden Heart Boy koi, tai la nickname moi ena dise Golden Heart Boy koina. Kile mane physical kinna bi thakibi, tai situation kinaka bi thakibi, hoile bi tai manu ke modot kuribo, 1 toka 2 toka bi koina tai ena utha manu. Moi khan sob bi na pare, moi tak bi na pare. Ena hoile bi Awang Poorman tai la mon dangor hoina bera ke etu ke dikhi na moi tai ke Golden Heart Boy koa ase. Aji ena Golden Heart Boy tai moi khan laga modot lagi ase. Manu ke modot kurina berai ase hoile bi aji tai la family condition te tai nijor ke jonam kura tai laga ama etu bimar hoi kena etia muribole aro jinda hobole laga situation ke thaki kena tai help manga tai la channel te dikhi ase. To moi tai laga permission bi manga nai, tai ke eneka banabo de bi koa nai. Hoile bi tai la dukh moi jani kena VSC family members khan bi tai ke 1 toka 2 toka hoile bi modot kuri dile kina bhal koina apni khan ke etu request kura laga ase. Moi ke bi nai, moi bi 100, 200, 500 kiman ase, moi bi modot kuribo. To apni khan bi tai la Google Pay ke 1 toka 2 toka hoile bi tai ke modot kuri dile bhal hobo na nai koina apni khan ke request kura laga video mangi ase. Charity aro donation manga tu moi bi bhal nalage, sorom lage, hoile bi eneka bhal kam kura manu ke tu moikhan tu helping hand tu dibo lage niki koina apni khan ke etu video share kuri dia laga ase. Parile apni khan etu video share kuri dibi, kunba manu khan modot kuri manu khan, kunba manu prayer ke modot kuribole aro kunba khan osor ke thaka khan bi kotha te hoile bi modot kuribo karne apni khan ke etu request kura laga kotha bi janai dia ase. Thank you.